Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Bukan mah, perut papa yang sakit. Laper. Oh. Yuyuy lama banget. Sabarin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau datang. Iya Ben, ntar Yuyu tanya dulu sama emak. Waalaikumsalam. Mak, emak tahu resep bebek betutu, Mak? Kenapa Uyuy? Kok tiba-tiba nanyain bebek betutu? Itu mah barusan Babe nelpon, katanya pengen makan bebek betutu. Gara-gara Pak Odi tuh nelpon Kang Tisna. Katanya dia lagi pada makan bebek betutu di Bali. Oh seperti itu. Emak tahu resepnya? Dulu sih pernah iseng-iseng bikin betutu, tapi pakai ayam. Hafal mah resepnya? Halo, Pak Ji. Lagi ngojek. Ke pasar. Beli apa? Bawang merah, bawang putih, serai. Halo, iya. Cengkeh. Terus kayu manis. Lu gimana sih, John? Masih muda dah lupa lu. Hafal, Mas? Enggak. Suruh SMS aja. Siapa? Yang nelpon Mas tadi. Haji Murad. Iya. Suruh SMS pesenannya. Sama siapa? Aduh, Mas, kalau bercanda terus, saya nggak jadi naik ojeknya nih. Iya, jangan ngambek, ayo. Assalamualaikum. Mak, handphonenya bunyi tuh. Kenapa, Neng? Handphonenya bunyi, Mak. Oh, itu bukan handphone emak. Yan, handphonenya bunyi. Itu bukan handphone saya, Mak. Handphone Pak Uyuy. Oh, Uyuy, handphonenya bunyi. Iya, Mak. Babe. Halo? Babe tadi nelpon. Oh, ya Be. Ntar Uya bilang dulu ke emak ya, Be ya. Mak, kata Babe, nanti resep bahan-bahan bebek petutunya SMS aja ke Mas Jono. Nanti Mas Jono yang beliin bahan-bahannya. Oh, seperti itu. Iya dah. Iya, Mak. Mak, Emak lagi bikin kue di dapur. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ini gara-gara bebek betutu. Aduh, ampun. Bang Bro, tempat nganter paketnya masih jauh nggak? Masih. Berapa jam lagi, Bang? Sekitar 2 sampai 3 jam deh. Gimana sih kakak bro? Percuma gue kasih tahu juga lo nggak bakalan tahu. Kalau gua kagak nanya, gua makin kagak ngerti. Udah, lo taunya nyampe aja. Bang Opik, nanti habis nganter paket kita ke pantai kan? Nah itu boleh tuh. Dekat tempat nganter paket ada pantai bagus. Pantainya namanya bagus. Bukan, masa nama pantai bagus? Habis apaan kakak bro? Cumi? Pandawa. Padang dan Jawa. Bukan. Padang dan Jawa mah makanan yang gue makan kemarin itu. Di mana tuh? Udah nggak ngerti dah. Udah yuk, buruan yuk, biar cepet nyampe. Bayar dulu, enak aja lu. Beli. Kakak bro, Misi ya. Iya. gua lu bayarin kan? Enggak. Bayar sendiri. Lah, Kan gua tugas nganterin lu. Kalau tugas tuh melek, nemenin. Lo dari berangkat sampai sini kerjanya tidur mulu sama kayak yang lain. Hah? Berat-beratin mobil gua aja lu. Bagi empat. Jak, lu gak bawa dompet? Dompet gua di mobil. Bur! Cang ijo! Din. Bubur. Kenapa, Din? Lo udah mendingan. Udah, Din. Udah mendingan. Nih, lihat. Tuh. Benar, lo udah mendingan. Iya, udah. Tapi kok muka lo kagak mendingan, Det? Mak, dapur udah Uyu beresin, Mak. Alhamdulillah. Makasih ya Uyuy. Iya, Mak. Kalau gitu Uyu langsung pamit pulang ya, Mak. Mau bikin bebek betutu. Iya. Nanti kalau ketemu si Jono, jangan lupa suruh kemari ya. Kalau kagak ketemu gimana, Mak? Ya kagak usah disuruh kesini, Pok. Betul, Mak? Betul. Yaudah, Mak. Kalau gitu Uyu pamit pulang, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ojek, Bentar ya, ntar aku balik lagi. Lama, Bentar doang, nganterin belanjaan doang deket. tukang ojek yang lain pada kemana? Tukang ojek yang lain pada pensiun. Nggak usah iya, ntar kalau perlu ojek telepon aku aja. Di 08. Udah, anterin belanjaannya, saya buru-buru. Iya. Terima kasih ya Bang ya. Sama-sama. Bur! Cang ijo! Bet. Man, laku. Alhamdulillah, Det. Man, lu beli bubur gua dong. Tumben, Det, lu nawarin gua. Emang kenapa? Dari tadi gua udah keliling-keliling, udah gua paksain jualan. Kagak ada yang beli. Kalau tahu gitu mah, gua istirahat aja di rumah. Ya udah, bikinin gua satu ya. Bener, Man? Iya. Itu dong. Itu baru temen gua. Bentar ya, Man. Tapi itu kelamaan cendol ya, Det. Tuker. Iya. Ogah. Bur! Cang kesel! Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Pak Haji, kok Pak Haji jual gorengan dimakannya sendiri? Emang apa? Goreng-gorengan gua, warung-warung gua. Lu yang repot. Gak bosen apa? Iya. Gua bosen kalau lu kemari minta air putih doang. Siapa minta air putih? Saya mau beli kopi Pak Haji. Iya. Yang bener, Mut. Bener. Iya, bener ya. Emang bisa bayar? Ya, Pak Haji, saya udah kerja di cucian motor. Beuh. Iya, betul juga ya. Tapi Cimot, cocok lo. Ci, cuci, mot, motor. Iya. Bener Pak Haji. Iya. Lu sambil makan ya. Iya. Bur! Cang pulang. Loh, Papa kok cepet pulangnya? Masih lemes toh? Iya, Mah. Papa masih kagak enak badan. Apanya yang sakit? Kepalanya? Apa demam? Bukan, Mah. Perut Papa yang sakit. Laper? Oh. Yuyuy lama banget. Sabarin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau datang. Jadi, Be, bikin bebek betutu. Jadi. Bahan-bahannya mana? Si Jo. Sono belum datang. Jadi bahan-bahannya belum ada nih. Assalamualaikum. Tuh orangnya datang. Waalaikumsalam. Boyoy, ini belanjaannya. Makasih ya Mas ya. Siap. Oh ya Mas, habis ini ke rumah emak ya, nganterin kue. Siap, Bos. Maaf Boyoy.